A masa in ah tuni in ah hih zah kei thugen ding a hun hong seh zenzen uh kua hiam a vaihawmte tungah lungdam peuhmah ing. Topate i tangah tam ka za tu miakmuak maw de. Tu melmal kei tua teng lak pan ah a hoih pen hong teltel ciang a kei hong kiseh khawng a na tuat uh leh khial ding na hi ve vo. Kei sangah hoih zaw zan nitak in a gen khin hi mate. Zan nitak Topa Thang Ngai a gen khin ahi ve. Ko Topa Thang Ngai tawh Topa Pau Pek tawh a unau ci le hong kilawm na sa na ua. Ana tuni in ah lamen lopi in ah thugen khuan ngah ka hih manin ah lungdam mahmah ing. Tua manin ah kei thugen nop pen bang thu bang la hiam cih leh tun siampi suah pawi bawl hi ciang a siampi thu mahmah gen dih ni. Ei RC te diakdiak bang pen na topate uh thu gen un ci leu cin na gen ding uh om lo mai ding ahi ve. Laituite pen maw le zing khawng a ka topa masa bel uh Topa Hau Kap bel in maw kam tam peuhmah in ci de. A nihna bel Topa Se Zawm in zawm peuhmah in peuh ci lailai ding maw. A thumna bel Topa Sum in sum peuhpeuh in peuh ci. Tua ka topa leuleu bel uh bang ci hiam thei kong dingte hi ci lailai ding maw. A tuamtuam in a thu hong thei lo ding na hi ve vo. Tun kei bang hong en leu cin kei bang ka min tawh ei Tedim mite in hong mu ngei lo ding na hi ve vo. Kei Tedim gam a tam om lo. Tawngpai lam khawngah hia Tamu lam Khampat lamah om in a tuna pen Khampat pana Siadaw huangah Siadaw pa tawh a nai penpen a om den dong Siadaw pa kei a tu tentan ka hi ve. Hena kei ka min pen Topa Kam Hau hi. Hena kei pen ka mel pen tua la nitak pen hong en lecin hoih seisai vial ahi ve. Kawlte mi sa de a cih dan ahi ve. Hena Pasian te dong pil ka sak pen sun cianga a mel gina lo teng thu gen sakin zan cianga ko a mel hoih tata mate. A kitel pha lo ding teng zan cianga hong kigen sak se ahi ve. Tua ve hun gelte dong siam sa ing. Kha Siangtho makaihna mah in teh. Hena tuni kei thugen nop pen bang hiam cih leh siampi thu gen nuam ka hi ve. Bang hang siampi thu gen nuam ka hiam cih ciangin ah kei bang Topa in ah siampi la hi veve ka hi ve siampi. Ahi hangah siampi hong kici sangah Topa ut zaw ka hi ve. Bang hang cih leh siampi a cih ciangah i siam tam pha lo ei cia siam lopi hong ci kha ni la lau maw. Siampi na ut giugiau i siam lam pha lo ei cia siam lopi hong ci dih la lau gige. Topa a ci le pen tote a ci ciangah zong gilo pian ahi ve mate. A ut bangbang a zong mawk pau thei ahi cia Topa a cite pen ka lungkim zan siampi ci dingah bangmah ka siam loh ding lau pian ka ciangah siampi thu bel gen veve ning. Tuna zing ciangin ah Topa nih a thak ngah ding Laitui khua hampha mahmah en bel ua hi a man a man sung mangah hoih seusau zazen mate. Numeite mengla sawng ding tak cianga tanakha thuap 20 le thuap 7 kinuh bang kem a. Kua khua hiam a ten ei mite na a Kawlpau tel mel lo vai cianga Kawlpi a budimante i ci veng aw. Kawlpau pen tel mel lo i cia lawmten tanakha muksanna cih khawng pen tel lo i cia. Koi maw kei zong na thak na kha le huksanna ei hong ve ve. Tua bel Kawlpau le Zopau a kihel ai ve mate, ka bia ai ve. Ena, tun len lecin mi a tawh kibang peuhmah lo Topa suah ding nihte om sinsen ai ve. Zopuan la silh lo, lukhu la nei lo. Lukhu nelkai zong pa vet lo, buai a ngah khin tham ai ve. Ahi hang lukhu nelkai la pa lo, Zopuan la Zomi la hi lo. Banga Zopuan la silh lo? Bang puan silh hiam? Siampi puan silh hi. Hebru Lai Siangtho sungah mi siangtho Paul in bang na ci hiam cih leh, Topa in sawltak nasem ding pawlkhat, kamsang nasem ding pawlkhat, lungdamna thu tangko ding pawlkhat, Pasian thu hilh ding pawlkhat sehsa in a koih hi. Zomite lak panin Zomi mah, Zo puansilh a nasem ding hi lo. Siampi puansilh a nasem dingin lei ei mite teel hi lo. Topa teel mi nih pen zing ciangin ah sawltakte tavuan a nei siadawpa in phungzi teng tawh khutngakna le sathau siangtho nuhna tawh ordination siampi za hong pia ding hi. Siampi za i cih pen pama Rih pana kila siampi za hi lo hi. Lenna kot pana kila siampi za hi lo hi. Siampi za a cih pen nungzuipi 12te na ngah, Topa Jesu khut sung pana ngah. Topa Jesu in, Peter aw, na khut tungah vantung gam tawhtang kong pia ding hi. Leitungah na sutte ka sut ding a, leitungah na hente ka hen ding hi. Ka tuute na cing in, ka tuute na vak in, ka tuute na khoi in. Ka sa na lo, ka si a dawn lote a nungta kei ding hi. Kei nong phawk sim un, hih bangin na bawl un. Siampi za a piak ding, a piaksa, a pia siampi za a nei siampi lian pen siadawpa in ah zing ciangin ah khutngakna le sathau siangtho nuhna tawh siampi za hong pia ding hi. Tua ahih manin a kilawm lo ei Zomite likliak, mitnai kai likliak, pawlkhat bang zingsang tho lua kisa, mai pian lo a biakinn kah, mitnai a theihsa uipi khamkhop bang pha hi. A tua bang likliak sung panin Pasian in biakpiakna nasem ding, sawltak mun ding hong teelna tua thu thupi ka sa hi. Ko Topa teng bang hi a, tu limlem teng eng hong in leu cin. Kei bang bel ko siadawpa tawh sang kah khawm kai ve bo. Siadawpa zong tu nong thau gawp hi kei leh ka laisa ka sang kah lai uh amah zong gawng kisa, huih bang nung le huih nunna lam peuh pan na paipai ahi ve. Huih in na tai dekdek ahi ve. Tua la ka Topa ka lawmte uh bel, pawlkhat bang Topa Pau Bawi ka cih bang si khin in a mel hoih cih taka hoih ahi ve. Ka paina peuhpeuh uh a Pasian thu gen leng pen nungakte bangin pen a thugen bang hiam tel vet lo. A nuai pana ka Pasian thu ngai takpi a kam thaithai ve. Tua pen tun dong hi a nungak siangtho sisete uh a zingsang te nen leu cin sisete a maw zakang tawh maw a puan tawh pai lele a dau pan a ong pai le ka lai sai. Pawlkhat bang bel pawlkhatte bel papi a zum thei lo ten nu aw hi sisete nungak siangtho ding pam mah i si ci he. Na kheh le mahmah lo kai ve. Bang hang hiam cih leh mi hong mu peuhpeuh in aw a lawmte bel pam mah hi, amah bel phungzi a suah mah ding hi ci bia lai ve. A lawmte bel pam mah in amah bel phungzi suah ding kilawm mah ei ci pian le. Tonnak Topa, Topa en mang na theina huam. Ra tu kiu keu vai ve. Om ken kuan a pau thei lo ding bang. Ko ka sang ka khong ci leng. Kei a ka tangsiat pen, amah zong tangsiat nei. Kei a ka tangsiat pen gol lo lawmlawm. Hi cia cia phai ciang a. Ha bo, nang a bel tangsiat ci kei ni, tangsang gol zu lawmlawm a ci. Vaimim siat ci mai ni. A tua za a gin lo, a gin a lo nangawn Pasian in hong pai lo, hong ngai veve hi. A siampi za in hong semsak hi. Tuni-in a kei ka kipakna pen bang hiam? Ka kipakna dang ding, ka pilna la ka suan ding om kei. Ka siamna la ka suan ding om kei. Siampi zah le ka mel hoih lo mah Pasian thupha in ka sang hi. Mite in Topa hoih hi ci, kei a dingin Topa hoih phadiak hi. Khatvei lai-in ah Pidawta ka om laitakin ah bang ci hiam cih leh naupangte hei, hei, hia mai lama te dan ahi ve mate. Hia mai lama te dan tawh lah Pasian thu sin, ka Pasian thu sin kawma hatchei damdam ka, hatchei, hatchei. I nop bang ci, ci lai. Hatchei, hei, ciang ta ka hatchei khit teh i mel hoih zong gimpi kei a ngei ka ci vial leh a nuai-a naupangte A mel hoih lote nuam kei zaw ei mate. Ei mel hoihte a kimpih kei ve. Tua in ah bang hanga Pasian in hih zahtaka hong it hiam? Naupangte in hih zahtak ding hong ci, kei hoih lo lawmlawm ka hi a cin, ka kha na pai-in man sung ka en leh man pana kei le kei ka kimuh cianga hih kei bak cin phiat lai. Khatvei en khi leuleu, vet kai pawh ta. Phiat leuleu. Hih pa mah hi ve aw. Ngaihsunsun. Aw, Pasian pan a hoihte bek teel le kei phungzia suak lo ding hi a. A pilte bek teel le kei phungzia suak lo ding hi a. Judah mite bek teel le kei Tedim mi, Zomi khat, Dimmi khat leldel kei Pasian a sem theih lo ding a ci. Ka lungdam peuhmah, Topa, ka pawi le, ka pawi le ka hai mah ka lungdam pen ei ci ka hi ve. Tua ahih manin Topa hoih hi i cih tua hi. Tuna hi a alsite cih cianga Pasian thuzuite cih ciang en vo hi a mai-ah kimawlmawl zong om ei. Hoihtaka tu lo a a cildawk zong om ei. Huanap kaikai khawng om ei. Dente a lamte hong en, a lamte en leng dena a lamte bang a tomte ho del zaw lai matu. A lamte, a tomte te ci del gega lo lai. A saute kulin a tomte del ai ve mate. Mi tuamtuam, a vom tawh, a kang tawh, a tom tawh, a sau tawh. Mun khat a ka pai uh leh, ta khat vei lai-in ah Australia pana gamdang mite khat hong pai a, Siadaw pa a lawm pang pai. Tedim a va paipih. Tonzang pai ding ka cih leh, min ci mai cia tung lo, Tedim ah, ta min gen kei. Mangkangte hong pai ding ci men kei. Ha, Mangkangte hong pai ding. A lawm a khat na kang kei si cia. Kei a kamphen ka hih cianga. Hei, Mangkangte kha kamphen a kei zui ka hih ciang. Naupangte in, ha, Mangkangte ci khat, a lawm a khat pa kang kei si ci keng. Amah bel kei zong a mang, ei pa va thei lo ding dan hong sa hi ve. A mangte a khat kang kei si ci. Mangvomte. A kangte, a kang khempeuh mangte hi lo. A vom zong mangte. Mangvomte. Aw, no teng bek, no gungal teng bek, ko gungal teng bek, ko beh bek, no beh bek. Topa Jesu in mi kuamah na khen lo hi. A nu zong na khen lo, a pa zong na khen lo hi. Judah minamte numei le pasal khen, Pasian in numei pasal a khen pa hi lo hi. A zawng a hau a khen pa hi lo hi. No bang beh, ko bang beh a khen pa Topa hi lo hi. No Zomi, ko Kawlmi, no Simmi, ko Zomi a ci lo. Khen deidan a nei lo Topa in ah, Topa a hoih hi. Tuni-in ah i biak Pasian in note kote ci lo a, eite hong ci Topa, Topa hoih hi. Amen. Mi tampi takte in ah Topa khen loh pen khen tangtang, khen tangtang. No naupang teng hih lamah na om unla, tua kimawl teng khatvei teng na kiu unla, hih a kimawl lo teng thu ciantang khat teng na pia unla. Khen cih taka khen ahi ve. Khen, khenna Topa tavuan hi lo. Topa deihna hi lo hi. Tuni na bang a kigawm pilpel, a zawng a hau ci om lo. Tunu a nung lama tu phingphengte bang theih loh kala vei bekbek sim bang om lai le ding. A gei a ten thuak la mahmah ding. A vei bekbek a pek le kinei phiuphiu la kitei na. Tua bang pen Pasian thuzuite a gina mahmah hi bilbel ahi ve. Tua ahih ciangah deidanna om lo. Ahi zongah Topa in deidanna nei lo, Topa in nasep pen khen li in hong khensak hi. Tua khen li pen bang hiam cih leh, nambat khatnate sawltakte hi. Nambat nihna kamsangte, nambat thumna lungdamna thu tangko dingte, nambat lina Pasian thu hilh dingte ci-in ah Efesa lian 4 a neu 11na na gen hi. Tuni-in ah siampi thu i ci. Hih a Topa tegel man bang en leng, Zo puan den a ka cih man Zo puan silh lo. Minam puan peuhmah a kisilh hi lo. Bang hang hiam cih leh Topa Jesuh pen Zo minam hi lo hi. Pawlkhatte in ei minam a dingah Topa Jesuh matpong teng sawm lailai. Pawlkhat in ko beh hi ci nuam lailai. Kawlpi a naulak beh kikai khawm in ka gen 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 in sanggamte khat in a gen ciangah muthat lua kisa, Topa Jesuh naulak beh hi ci mahmah. Zuau a theisa koi a. Tua pen heh lua ahih ciangah khat in ah Topa Jesuh bel naulak beh ahih leh zong ko kei tuanna ta bat leh Abraham te bel ko beh hi ci leuleu. Beh kituh. Mi vantung gam kituh, amau beh kituh. Topa Jesuh kituh lai hi. Tuni-in ah tua mah bang kituh kituh tampi tak om a, Lai Siangtho a siamte, India pana hong ciahte, gamdang pana hong ciahte, gamsung pana hong ciahte, veng pana buai ngahte, phaitam pana buai ngah bang tam lua hi lai ve. Tua Lai Siangtho hong kidem ziahziah, kidem ziahziah. A Topa Jesuh kua hi zaw a, koi biang bangci biak ding cih zong kithei lo. Khatvei lai-in ah Lai Siangtho kidem hi ci. Mi nih Lai Siangtho kidem. Aktui tang khat bek nei. Aktui tang khat bek nei na, tua aktui tang khat lawm, aktui huansa koih. A hawng kheh lian. Lawm, i aktui tang khat bek phaite bangci nek ding hiam? A lang tua khin hi hawm dia ci. Hawm dah ni lawm aw. Lai Siangtho kidem ni-in ah a zo peuh pen aktui ne ding ci. Tua leh bangci kidem ding? Tua leh lawm nang pan no leh ci. Aktui dah mai a koih. Tua leh lawm pan, ka ci dia leh ci. Ci o leh nang Lai Siangtho nong zawh leh nang na aktui ne pah. Aktui a lai a koih pen, Lai Siangtho sungah na pumpi na it bangin na lawmte na it in, ci ahih ciangin ah, lawm nang nong it hia? It mah ing. Tua leh aktui ken ne ning ei. Na khawl phot, na khawl phot, na ne nai lo ci. Kei nong ci nai lo hi veng ci. Tua leh a lawmpa, tua nang ci o leh ci. Nang nong zawh leh nang ne ding ci. Lawmpa nong ngaihsunsun bang cih ding ken, hih aktui nek theih nading Lai Siangtho tawh kidem de cin. Aman dong aktui la-in a khut a tawi in aktui hopih in. Tuni-in nang kei tawh Paradis huan ah na om ding hi. Paradis huan ah na om ding hi. Dai lu ci kisam lo man ta.